Bonjour tout le monde, amis de la presse écrite et parlée. Mersi zot inn aksepte nou linvitasion azordi, a 10 zour des élections municipales. Donk, sete inportan ki nou revinn devan zot, devan bann internot, devan lemedia, devan tou le Morisien, e pou prezant zot nou bann kandida. Li bon ki nou fer enn rapel ki An Avan Moris inn forme zis apre lezeleksion de 2019. Se bann sitadin de Beau Bassin-Rose Hill ki ti'nn deside pou regroup zot, pou reprann zot destin an me. Se koumsa ki An Avan Moris inn forme. E depi 2019, pandan le Covid, apre le Covid, donk mouvman la inn grandi, mouvman la inn aksantie. Donk, An Avan Moris inn forme an 2021, pou et pli presi, ok, an fevriye 2021. Nou ti pe prepar nou, zisteman, pou al dan eleksion minisipal. Nou tou kone, nou pa pou revinn lor la, kouma lansien rezim inn bafwe nou drwa de vot, inn repous eleksion la plizier fwa. Nou'nn gagn enn eleksion zeneral avek rezilta ki nou kone. E mintnan, be, nou a 10 zour des élections municipales. Li inportan osi ki nou rapel tou bann sitadin ki An Avan Moris, se le sel parti ki nou program inn pre depi 2 zan. Sa program la, kouma nou'nn met sa an plas? Setadir nou'nn diskit enormeman avek bann sitadin de Beau Bassin-Rose Hill, de tou le kartie, ki so Rose Hill, ki so Chebel, Barkly, Roche Brune, Mont Roche, Stanley, Trèfles, Camp Levieux, Plaisance. Nou'nn pas pegn fin, kouma mo abitie dir, dan tou sa bann landrwa la. Bann dimoun, bann sitadin, bann abitan de sa bann landrwa la, de sa bann kartie la, inn fer nou konfians, zot inn dir nou ki zot bann problem, ki zot bann atant, e se koumsa ki nou pa'nn atann ki eleksion koste pou pibliye nou manifes ki apel De l'abandon à l'abondance. E nou'nn prezant sa, tou dimoun kone ki sa manifes la, li disponib lor nou paz Facebook, li disponib lor nou sit internet, enavanmoris.com, ki mo invit tou bann dimoun al konsilte sa sit la, enavanmoris.com, kot zot pou trouv tou bann aktivite ki nou'nn fer se 4 dernie zane. Donk nou extrememan fier, pwiske mem si An Avan Moris pa ti ena konseye dan minisipalite, mem si nou pa ti ena dimoun dan parlman, nou ena enn bilan. Nou extrememan fier de sa. Nou pa pou vinn fer lalis de bann evennman, de bann zafer ki nou'nn fer, kouma bann zourne sportiv, bann zourne de la fami, enn kanpagn de sterilizasion pou bann zanimo, bann kolok, nou'nn fer enn kolok de metie pou explik bann zenn ki bann metie ki zot davenir, ki zot bizin fer zot formasion. Malgre ki nou pa ti dan parlman ni dan konsey minisipal, me nou'nn travay lor terin. Ok? E zordi, li tris, pwiske nou a 10 zour de sa eleksion la, inn gagn 10 an depi ki nou pe atann sa, e zordi, ena bann dimoun ki pe vinn reprezant zot devan bann sitadin e ki zot pena program, zot pe vini avek bann ti meziret, pe vinn anbet bann sitadin. Donk nou, nou travay, nou vini avek nou serye, avek nou konpetans, e dan sa mem lozik la ki nou swazir, nou desid ansam ki bann kandida nou pe mete dan sak ward. Donk, dan le sis ward de Beau Bassin-Rose Hill, nou pou ena kat kandida. E nou fier osi ki lor sa 24 kandida la, ena nef madam. E tou nou bann kandida, se bann kandida ki ena konpetans, ki ena lavolonte pou travay, ki bann dimoun dan ward konn zot, pwiske se bann dimoun de proksimite. Nou ena de tou, nou ena bann mer de fami, nou ena bann artis, nou ena bann artizan, nou ena bann manager, nou ena tou le konpozant de lasosiete. E nou program, se enn program anbisie. Nou pa'nn per, Nou vini avek nou kouraz, par exanp, kan zot pou lir De l'abandon à l'abondance, zot pou trouve ki nou enn bann rar parti ki pe vremem koz lor le problem de la drog. Nou pa pe zis vini, net pe vini avek bann slogan, bizin kas lerin bann trafikan de drog. Sa se slogan, me ki pou fer avek bann toksikomann, bann dimoun ki tom dan sa fleo la, kot bann mama, bann papa, bann fami pe soufer de sa? Kas lerin ladrog, enn gran mo sa. Me nou, nou dir nou bizin tann lame a bann dimoun ki tom dan sa fleo la. Nou pa kapav dan enn fami exklir bann manm nou prop fami, exklir bann dimoun ki malad, puiske mo rapel zot ki l'OMS, l'Organisation Mondiale de la Santé, inn rekonet la toksikomani kom enn maladi. Donk nou, nou pe vini avek enn politik dinklizion. Mem zafer, nou fer lapar bel a bann artis, a bann artizan e sirtou a bann sportif ki son les personnes pauvres de Beau Bassin Rose Hill. Mo pou profite osi pou dir zot ki nou travay, nou pe vini avek enn program anbisie, me realizab. Donk, mo konsey tou bann sitadin, pa ezite al lir sa program la, De l'abandon à l'abondance, ki disponib lor nou sit enavanmaurice.com. Donk, mo pa pou razout gran soz, puiske azordi nou pe vinn prezant zot nou bann kandida ward par ward. Si zot ena de trwa kestion pou mwa, Nita, mwa e lezot manm pou kapav reponn zot. Wi, wi, wi. Non, nou fer li apre. Ok, inpekab. Donk, Sonia, koman? Wi, wi, ah, excusez-moi. Donk, wi, donk, Nita pou dir kelke mo, not prezidant. Wi, donk, bonjour les camarades de la presse, bann internaut ki pe get nou, enn clin d'œil spécial a bann abitan de Beau Bassin Rose Hill. Patrick inn koz lor bann mezir, inn koz lor nou program. Mo ti anvi nek, Patrick, si to permet mwa, donk, relev enn ti pwin, parski depi tre lontan, nou tann sa koze bizin otonomiz bann minisipalite. Lotonomi finn enn mo kle ki finn revini tre souvan dan laktialite, e sirtou pandan les 10 dernières années. Parski le gouvernman, ben, aktiel, ti dan lopozision, e avek rezon, zot inn dir koumsa ki bizin arete sa inzerans du gouvernman santral dan les collectivités locales. Donk, mwa, mo dir koumsa, be enn fason pou aret sa mainmiz ki le gouvernman santral ena la, se zisteman elarzi sa lespas la, parski kan dimoun pe dir, kone kan zot pe koze dan radio, nou tou pe tande, be gouvernman donn nou lame, kan nou pou pran les cinq municipalités. Donk, se kwa? Se enn kontiniasion? Or, se pa sa ki bizin ena. Se sir ki nou pou travay de konser e an tandem avek le gouvernman, sinon nou pa pou kapav menn nou bann proze a bon por, me nou bizin osi ena sa otonomi la. Pandan se 10 dernie zane, nou finn trouve ki finn ena bann PPS, ki finn enn tipe pran plas bann mer, inn, kouma dir, ena enn mainmiz extraordiner lor bann minisipalite. Donk, mwa, kan mo tann bann koze kouma gouvernman donn nou lame, mo trouv sa tre grav osi, parski dan lot kote, li pe fer bann sitwayin, bann sitadin inpe per, parski kan zot pou al vote, zot kapav panse, be, ah, be sa bann la ki pou kapav fer pou nou, gouvernman pa donn zot lame. Donk, bizin arete ek bann koze koumsa, si nou anvi elarzi sa lespas demokratik la, e si nou anvi walk the talk kan nou dir ki bizin otonomiz bann minisipalite. Donk, enn fason pou fer li, se zisteman kan ou pe donn lemwayin a bann parti, bann parti extra-parlimanter ki finn lor terin, ki finn travay, ki finn sir plas, pa ki'nn vini, kouma Patrick fek dir, lavey dezeleksion minisipal, donn zot laposibilite pou zot osi, parski ou kone, se pa ke enn parti ou enn group ki ena le monopole du savoir ou de la compétence. Donn lezot dimoun ki pa neseserman politisien, me plito bann, kouma mo pou dir sa, bann sitwayin angaze pou amenn zot blok dan lakonstriksion de zot lavil, kot zot viv, kot zot inn grandi e kot mo sir zot pou kapav amenn boukou de pozitivite e dapor pou sanz sa bann lavil la, pou donn li enn enn kou de zenn, enn kou de bale, mo pa kone mwa. Me sanz li pou enn, fer li vinn enn, mo pa pe gagn lemo, enn zwayo, enn zwayo. Beau Bassin Rose Hill, lontan nou ti pe dir ki li ti enn zwayo de Losean Indien. Me les mo rapel zot ki alepok ki li ti enn zwayo, sete lopozision ki ti pe roul sa bann minisipalite la. Donk sa deba, si nou ena gouvernman dan nou lame, lerla nou kapav fer kiksoz, sinon bann proze pou bite, se enn fo deba e mo ti anvi zisteman denons sa. Très bien, c'est très, très bien. Merci, merci Nita. Mersi ki to'nn met sa pwin la de lavan. E efektivman, souvan nou pe tann sa. Bizin ki gouvernman ek minisipalite de mem bor. Me mo pou rebondi lor seki Nita inn dir lor de pwin. Li'nn fek dir, premie pwin, nou kone ki bann lavil inn aret avanse depi lafin dezane 80. Avan lezane 80, kan nou ti get tou nou bann lavil, pourtan ti zere par lopozision alepok, bann lavil la ti pe tourn bien. Me ki leson nou bizin tire ladan? Premie leson, sete bann dimoun konpetan. Et n'ayons pas peur de citer des noms. Ti ena Amédée Darga dan lavil de Curepipe, ti ena Jean-Claude de l'Estrac, Chirine Ameroudi ou Jayen Katari dan lavil de Beau Bassin Rose Hill. Sete bann dimoun ki ti ena enn vizion, sete bann dimoun ki ti kontan zot lavil, me sirtou, se bann dimoun ki ti konpetan. Donk, fode pa vinn anbet bann sitadin pou dir ki lavil ek gouvernman bizin de mem bor. Donk, seki bizin, se konpetans. E sa konpetans la, An Avan Moris inn prouve ki avek pe de mwayin, seki tou bann aktivite nou'nn fer pandan se kat dernie zane. E kan nou pou pran minisipalite, nou pou refer bann lavil vinn bann moter di devlopman ekonomik. Extrememan inportan, pwiske ena talan, ena konpetans, ena kapasite dan bann lavil, nou bizin refer zot vinn bann moter di devlopman ekonomik. Donk, apre, biensir, mo'nn koz lor inklizion sosial taler la. Pou revinn lor sa ti pwin ki Nita inn dir la, parey, enn lot pwin ki nou pe fer bann sitadin remarke, pe dir bizin met minisipalite ek gouvernman de mem bor. Me ki nou'nn trouve sa 10 dernie lane la? Ki nou'nn trouve? Minisipalite pandan 10 an ek gouvernman ti mem rezim. Okenn minisipalite pa'nn avanse. Mo redir ankor enn fwa, se konpetans ki bizin e bann dimoun ki ena vizion. E ankor enn fwa, An Avan Moris ena sa bann kalite la, kouma zot pou trouve otraver de nou bann kandida ki nou prezant zot la, ward par ward. Mersi. Alors, on commence avec le ward numéro 1, Maryse Bussoua. Ancienne professionnelle de l'aviation et de l'éducation, elle s'engage avec passion pour une ville solidaire où chaque génération a sa place. Maryse est mère de deux enfants, militante du vivre ensemble. Janil Chedi, 27 ans. Janil est responsable de stock dans une compagnie automobile. Célibataire, il incarne la jeunesse dynamique et ambitieuse. Sandir Saminaden, 34 ans. Sandir est comptable dans l'industrie offshore, président du Stanley Sports Youth Club. Il est marié, père d'un enfant. Il a été organisateur d'événements et trésorier au sein du Conseil régional de la jeunesse de Plaines Wilhems. Alors, absent pour des raisons professionnelles, Kersley Piani, le quatrième candidat du Ward 1, est entrepreneur indépendant dans la construction, marié et père de deux garçons. Voici les candidats du Ward 1. Alors, nous passons au candidat du Ward 2, Claude Duval, 69 ans. Claude est une figure incontournable de l'athlétisme local et ancien trésorier de la fédération du même nom. Il est aujourd'hui pensionnaire très actif, marié, père de trois enfants. Il met son expérience au service de la collectivité. Devi Ranganjan. Devi est secrétaire juridique et travailleuse sociale, mariée, mère d'une fille. Elle défend les droits avec passion et engagement. Patrick Belcourt. 50 ans, Patrick est le fondateur et le leader du parti En Avant Maurice. Il est un professionnel de la finance internationale, marié et père de trois enfants. Oliver Préfmo, 39 ans. Oliver est spécialiste en gestion et distribution d'eau, plombier, marié, père de deux filles, habitant de Camp-le-Vieux. Oliver œuvre pour un accès équitable à l'eau. Donc, voici les quatre candidats du Ward 2 d'En Avant Maurice. Alors, je vais vous présenter maintenant les candidats du Ward 3. Romy Jugannaikloo, 69 ans. Ancien sportif national et ex-président de la Fédération mauricienne de volleyball, directeur des ventes et marketing, père de famille engagé. Sonia Johnson, coach de fitness depuis 37 ans, mère de cinq enfants. Elle rêve que chaque Mauricien sache nager dès le plus jeune âge. Bravo. Nathalie Ois, spécialiste des relations clients dans la santé, mère de deux enfants, elle place l'humain au cœur de ses actions. Et Evans Elahi, qui est absent aujourd'hui pour des raisons professionnelles, enseignant au lycée Labourdonnais, directeur d'une école de musique, musicien de profession, marié et père de deux enfants. Bravo. Maintenant, je vais vous présenter les candidats du Ward 4. On a le plaisir de vous présenter Vicenne Narayansawmy, 56 ans. Vicenne est dans le milieu de l'immobilier. Il est aussi dans le service de nettoyage. Père de famille de deux garçons. Il a le bon sens et l'action concrète pour améliorer le quotidien des citadins. Notre deuxième candidat, c'est une candidate, Madame Chimène Hope. Elle a 35 ans d'expérience dans le tourisme, dont 20 à la direction des opérations. Aujourd'hui, elle est dans le domaine de la formation. Elle incarne l'intégrité, le respect et la justice. Elle est mère de famille, elle est mère et maman de trois filles. Le troisième candidat, c'est Jean-Michel Jumeau, 47 ans. Jean-Michel est technicien dans le froid, passionné de sport, de la boxe anglaise notamment, et la lecture. Il est engagé pour la jeunesse et la famille. Il est marié et il est père de trois enfants. Et le dernier candidat du Ward 4, c'est Christopher Durone, 33 ans. Christopher est coach de fitness, entrepreneur. C'est un papa engagé et il croit dans la force du sport pour transformer la vie des citadins. Il motive les jeunes et redonne confiance à nos aînés. Bravo, Christopher. Donc voilà les quatre candidats du Ward 4. Donc pour le Ward 5, les quatre candidats du Ward 5. Donc notre premier candidat, c'est Irfan Bundun. Il est âgé de 42 ans. Il a une forte expérience au niveau local et international dans l'hôtellerie, la sécurité et l'immobilier. Il comprend les enjeux du quotidien, il est proche des habitants de son ward, il est engagé et il est très à l'écoute. Bravo, Irfan. Notre deuxième candidat, c'est notre présidente, Neeta Jadoo. Neeta est juriste trilingue. Elle est experte en migration et traductrice locale. Neeta a un parcours international et elle se met au service de sa ville. Elle est engagée, elle est rigoureuse, elle est tournée vers l'avenir et elle est maman de deux enfants. Bravo, Neeta. Notre troisième candidate est Francine Fanchette, ancienne responsable du front office dans une institution de santé. Elle est mariée et mère de deux enfants. Le quatrième candidat du Ward 5, c'est monsieur Gilbert Larcher, âgé de 52 ans. Il est infographiste, vice-président d'une ONG et entraîneur de foot à Barkly. Il est père d'une fille, il milite pour une ville propre, sûre et dynamique. Merci aux candidats du Ward 5. Bravo. Le dernier ward, le Ward 6. Donc, j'appelle la première candidate, Shirley Booth. Elle est mère et grand-mère dévouée. C'est une passionnée de la cuisine. Elle s'occupe des citadins du Ward 6 comme elle s'occupe de sa famille. Bravo, Shirley. Deuxième candidat, Daniel Esther, 43 ans. C'est un artiste engagé, très connu, marié et père d'une petite fille. Il met sa créativité au service de la culture locale. Pratima Buron est notre neuvième, c'est la neuvième femme qui est sur notre liste de 24 candidats. C'est la troisième candidate dans le Ward 6. Elle est comptable de profession, elle est mariée, elle est mère d'un enfant et elle allie rigueur professionnelle et engagement familial. Bravo, Pratima. Et le dernier candidat, Amit Kumar Ramcherit, qui est fondateur d'En Avant Maurice. Il a 39 ans, c'est un professionnel de la logistique internationale. Il est marié et père de deux enfants. Merci aux candidats du Ward 6. Donc voilà, les amis, merci aux internautes. Nou mari fier, nou prezant zot nou 24 kandida ki pre, ki pe travay depi 4 an lor terin, ki alekout, ki kone ki savedir laproximite, ki pa per pou fer fas a bann defi ki nou lavil de Beau Bassin-Rose Hill pe fer fas e ena pou fer fas. Donk, mo extrememan fier de sa 24 kandida la e nou pare dan 10 zour pou sa eleksion minisipal la. Mersi. Si zot ena de trwa kestion, on est prêt à vous répondre. Wi? Ki zot bann proze, prinsipalman, pou lavil de Beau Bassin? Ena plizier, me ena enn priorite. Premie priorite, se biensir, li pa selman o nivo de vil, me o nivo di pei. E Beau Bassin-Rose Hill pe fer fas, kouma dan boukou landrwa, o fleo de ladrog. Ok? Kouma mo dir taler la, nou pe tann bann slogan depi 10, 15, 20 an, ena de rapor ki'nn sorti lor ladrog, nou pa kone ki laswit inn done a sa. E zordi, zot tou kone, dan Beau Bassin-Rose Hill, ena enn ta lozman sosio. Se nou lafors sa, bann resours imenn, bann travayer, bann dimoun ki abit dan sa bann lozman la. Zordi, ladrog pe fer ravaz partou. Nou, seki nou pe propoze, se travay avek bann ONG. Depi lontan, depi 10 an, 15 an, mo pe tann Danny Philippe pe lager, pe vini avek bann propozision. Misie Naek, parey, pe vini, pe propoz bann zafer. Nou, nou bann sitadin ki ena volonte, nou pa bann misie konn tou, nou pou fer apel, nou pou donn enn plas preponderan a sa bann spesialis la, kouma dan lezot domenn osi. Sa se premie zafer, nou bizin ede al ver sa bann toksikomann ki tom dan ladrog e sirtou ki ena enn kontinite. Sak rezim ki pe vini, sak nouvo konsey minisipal ki pe vini, pe vini avek bann nouvel politik. Nou bizin ena enn kontinite dan letan, bizin fer formasion bann zanfan depi lekol maternel, depi lekol primer, swiv zot, explik zot. Linformasion est extrememan inportan. E mo redir, bann dimoun ki tom dan sa fleo la, bizin akeyir zot. Bizin pa pwint zot didwa. Bizin fer de linklizion. Sa se premie zafer. Deziem zafer ki nou tou kone, nou net ena pou ekout nou bann kamarad ki dan lemedia, pou ekout bann dimoun lor terin, se lasekirite de bann sitadin. Mo bizin dir linsekirite. Zordi se terib. Nou pe koz 2025, 2030, lavil de lavenir. Zordi dimoun per pou sorti pou marse aswar. Se pa normal, apartir 5 er, 5 er edmi, sirtou la an iver, kouma koumans fer nwar, al gete ki pe pase. Eski ou'nn trouv bann eli vinn koz sa? Linsekirite dan Beau Bassin Rose Hill ek dan nou pei? Ou pran depi lagar, depi lapos Rose Hill kot Mauritius Telecom la, ou al ziska legliz Sacré-Cœur, al gete ki pe pase apartir 17 er. Ki sa bann dimoun lor koltar la, se tris. Swa pe vann ladrog, swa laprostitision. Me nou, nou pa per pou get sa anfas. Kont linsekirite, seki nou pe propoze, se ki bizin kolabor avek lapolis, bizin met bann lantenn, bann ti antenn. Nou kone bann landrwa kot bann dimoun per. Nou kone kot bann landrwa an difikilte, kot ena lager, kot dimoun per pou ale. Be, bizin fer bann round, avoy lapolis, bann sitadin pou kontribie avek lapolis. Apre, biensir, ena enn long lalis, mo pou koz lor ankor de zafer. Apre, nou pou invit bann sitadin ek bann internot ki pe get nou, al lor nou sit pou gete. Spor, zot. Komie gran sportif, pa pli tar ki yer swar, mo ti dan sant André Bazergue, mo ti pe koz avek Bruno Julie. Sel medaye olinpik, mo krwar, de Losean Indien. De Lil Moris, se sir, me mo krwar de Losean Indien. Zenes la pe explik mwa zordi sa kalite difikilte li pe gagne, alor ki enn volonter, li pe donn so letan, li pe donn so lenerzi, li pe donn so lexperyans. Boug la bizin sipliye pou kapav gagn enn plas pou li antrenn bann zenes. Li pe bizin sipliye pou li kapav gagn bann mwayin. E pourtan, li pe antrenn ant 50 ek 80 zenn. Sa bizin arete sa. Sa bann zafer la. Donk, autre chose, mwa enn abitan de Beau Bassin Rose Hill, mo'nn grandi, tou dimoun kone kouma tou bann kandida ki la, dan Beau Bassin Rose Hill, lontan nou ti tann jumelage. Nepli tande, me ki'nn arive? Fode lavil la reyone non selman dan Moris, me o nivo rezional, me mem internasional. Mo pa pou vinn bat lestoma, fer gran nwar, me mo'nn pran mo baton de pelerin. Pandan le Covid, mo ti bloke an Erop, me mo'nn al get bann lemer, bann depite eropeen ki dakor pou ed nou, ena bann fon disponib. Zot mem zot etone, zot dir mwa, me personn pa fer apel a sa. Swa zot pa anvi, zot inn lav lame avek bann sitadin, swa zot pena lekonpetans pou fer li. Ki anpes nou fer bann kontigne, kouma dan lepase, fer bann jumelage avek bann lezot lavil de Losean Indien ou dan lemond, ou reaktiv bann jumelage ki deza existe? Ena avek Beau Bassin Rose Hill e dan lezot vil, bann lavil avek ki nou deza jimle. Me ki pe fer? Mo pa kone si pe fer kiksoz, me si pe fer, nou pa pe trouve, nou pa pe tande. Mem zafer, mo'nn koz lor bann sportif, bann artis, parey. Mo an kontak avek enn garson ki apel Misie Durone, Yann Durone, avek so frer Yannick. Tou dimoun konn zot, zot ena enn track record inpresionan avek enn institision ki zot inn fer, ki apel Le Sapin dan Camp le Vieux. Parey, mo koz ar Bruno Raya, mem zafer, se lakrwa e labanier, se vreman enn semin krwa kan zot ena pou organiz enn manifestasion dan nou lavil, kan zot ena pou organiz enn zafer. E mo rapel zot, tou zafer konekte. Bann artis pa la inikman pou amiz lagaleri. Nou kapav apiy lor bann artis kom bann moter ekonomik. Lartis, bann artis, zot fer distraksion, wi, me kan ena, par exanp, enn konser, ena tou bann lezot dimoun ki travay pou enn konser, ena bann dimoun ki vann bann prodwi, nou kapav redonn enn nightlife. Mo rapel dan lezane 80, sorry, mo revinn lor la, alor ki nou kapav fer li an 2025 e plis, ti ena Magic Land, ti ena bann konser, kouma ariv weekend, apartir zedi swar, zedi swar, vandredi swar, samdi swar, dimans apremidi, sitadin pa kone kot pou ale telman ena leswa. Ena bann zafer dan Corum, ti ena bann zafer Stad Rose-Hill, ti ena bann zafer dan Barclay, dan Chebel, zordi mor. Tou dimoun ki fer, li asize get Netflix, gagn per, res dan lakaz. Donk, nou pou relans tousala. Donk, bann artis, bann sportif, e mo dir, parey pou bann sportif, mo pe pran enn langazman devan zot, lapres, nou bann kandida pe pran enn langazman devan tou bann sitadin, devan tou bann internot. Tou bann sanpion de Moris ki abit dan Beau Bassin Rose Hill, ke se swa an individiel ou an ekip, nou pou avoy zot aletranze pou gagn enn staz de perfeksionnman. Zordi, kan enn judoka ou dan dot domenn, ena enn konpetision, sa vinn enn problem pou zot. Olie ki li pe konsantre li lor so konpetision o nivo internasional, atlet la pe bizin al tap laport, al sipliye. E mo etone, nou bann manm isi, Christopher, Oliver, pour ne citer que, mo redir, nou pa ni dan parlman, ni dan konsey minisipal. E sa bann atlet la, sa bann federasion la, fer apel a nou zordi pou kapav ed zot. E nou'nn fer li, hein, avek le peu de moyens, sak fwa mo donn sa lexanp la, ke se swa pou Pikok, ke se swa pou bann boxer de diferan klib dan Beau Bassin Rose Hill, nou, o nivo d'An Avan Moris, ki'nn al rod sponsor pou zot, ki'nn akonpagn zot. Donk, ena boukou kiksoz ki kapav fer avek letan. Apre, ena bann zafer ki nou kapav fer, bann quick win. Taler la, mo'nn koz lor bann lozman sosio. Ok? Ena enn zafer dan An Avan Moris ki extrememan inportan pou nou, enn konsep ki apel le développement intégré. Mo'nn dir, ena boukou dimoun, ena bann pos de kot ena boukou dimoun viv ansam, me nou kapav redwir lasirkilasion, trafik jam, nou kapav redwir polision an fezan bann anplwayer ankouraz bann investiser lokal, ankouraz bann investiser etranze vinn dan nou lavil. Kan enn dimoun travay akote kot li reste, ki sa ve dir? Sa ve dir plizier zafer. E tou sa bann zafer la lie. Mwins polision, mo'nn dir, mwins trafik jam, me kan mama la, papa la pe rant kot li boner, me li pou kapav okip so zanfan, okip so konzwin, fer enn bon manze, fer spor, gagn distraksion. Me tousala lie, se sof ki nou bann eli, nou bann dirizan bizin ena lanbision. Mo terminn par enn lot zafer ankor, nou'nn koz bann lozman sosio. Zordi, pe dir ser sintir. Ena linflasion dan Moris, tou zafer inn vinn ser. Entre autres, lexanp lelektrisite. Zot inn trouv bil elektrisite, tou dimoun plegn sa. Me papa o, nou viv dan enn lil. Pran lexanp, kopie, inspir nou dan seki pe pase pa lwin kot nou, a La Réunion, an Madagaskar, lor tou sa bann batiman, bann lozman sosio la, ek bann batiman minisipal, nou pe prevwar pou al negosie ankor enn fwa avek bann lezot pei pou met pano soler. Met pano soler, omwin sa pou redwir faktir lelektrisite de nou bann sitadin. Nou ena ankor plin de proze ankor koumsa, me ki nou kapav koze longman, me nou la zordi pou prezant nou bann kandida dan bann ward. Si zot ena lot kestion. Ou finn koz lor enn kanpagn bann adverser ki lavil ek gouvernman santral bizin mem bor, e nou kone, se pa kase ki apre enn eleksion zeneral e kan la minisipal, ena enn to dabstansion, eski sa pou enn defi oubien enn avantaz? Ou kone, mo pe tann sa osi kom argiman. Nou atann eleksion vini, apre nou va koz to dabstansion ou to de votan. Pandan 10 an, mwa, nou, se pa feedback ki nou pe gagne lor terin. Pandan 10 an, inn blok dimoun. Non selman zot pa'nn resi vote, me inn pran zot an otaz. Zordi, zot lavil an dekrepitid. Pena aktivite sportif kouma bizin, pena aktivite artistik. E la pou donn zot lokazion vote, ou krwar zot pa pou al vote. Donk, nou pa pou dir ou ki to dabstansion pou for ou pou feb, mo pou dir ou, pe donn bann sitadin vote, les zot al vote, nou fer enn apel pou zot al vote, apre nou va koz to dabstansion. Me labsans. Kouma sa pe pase? Be, sa pe pas tre bien, parski, kouma mo pe dir ou, nou pa bann dimoun ki, kouma dir, inn katapilte a la vey de sa bann eleksion minisipal la. Dan boukou plas, ou trouv bann, anfin, nou fokaliz lor nou, pa bizin nou get nou bann adverser. Me zis pou dir ki bann dimoun ki nou pe prezante isi zordi, se bann dimoun ki koni dan zot landrwa. Se pa bann inkoni ki nek inn paret la, se bann dimoun ki angaz zot, ki fer boukou de sosial, bann dimoun ki, kan tap zot laport, zot reponn, zot ede, avek mwayin de bor ki zot ena. Ena bel mwayin, me sirtou, mo pans, lepok Covid, kot ti bizin enn gran solidarite. Ti ena enn gran solidarite, e dimoun inn santi ki zot kapav fer apel a boukou de bann manm dan Anavan Moris ki pa finn lezine, ki pa finn per, ki'nn sorti, ki'nn al ede, inn al ed bann dimoun dan bann landrwa inpe defavorize, bann dimoun otreman kapab, bann personn aze. Donk, kan nou pe vini zordi pou koz ek zot, pa koumadir dimoun pe ferm laport pou dir, ah, bann promes apre pou disparet. Kone, se seki dimoun dir, ah, sa pe vinn kouyonn nou, pou vinn la pou eleksion, apre pa pou retrouv zot. Non, me nou, nou la mem. Nou finn la pandan 4 an, donk se pa mintnan ki nou pou al disparet kan nou ena otan travay pou fer. Donk, mo dir bann dimoun, be, fer konfians e vot dimoun ki zot kapav retrouv zot. Konpran, pa bann dimoun ki lor enn piedestal, pa pe konpran zot bann realite. Vot dimoun ki ena mem problem ki zot, dimoun ki pe pas par bann mem, ki ena mem defi, mem challenge pou releve ki zot. E donk, de sa fason la, zot pou kapav gagn enn sertenn soulazman, enn sipor de zot bann eli de la minisipalite. Nou kone ki Beau Bassin Rose Hill, se lavil ki ena pli boukou konpetision ant tout le formasion. Eski labsans du MSM, sirtou du PMSD dan Beau Bassin, sa pe zwe an zot faver? Parski pas dan bann kartie, petet bann kartie di ble. Mersi Jean-Claude pou sa kestion la. Me depi nou koumanse lor terin, nou dir ki bizin defanatiz, depolitize e defanatiz, ki arete avek lapolitik partizanri. Onetman, nou, kan nou lor terin, nou pa get bann sitadin par rapor a zot kouler politik. Nou pe trouv enn dimoun ki ena enn problem, li pe vinn get nou, nou ena bann dimoun ki ena bann aspirasion, ki ena bann proze, se sa ki nou pe ekoute. Nou pa pe gete ki parti, ki kouler, ki tousala. Donk, nou pa rann nou kont de sa, ki tel parti pe partisipe, tel parti pa pe partisipe. Nou, nou fokis lor mision ki nou ena e lor bann problem ki ena. Donk, tre, tre lokalize. Parski Beau Bassin, Ward 1, Ward 2, ziska Ward ki ena dan Rose Hill, se pa lamem konfigirasion, an. Toutafe, bien sir. Eski dan, ou'nn trouve, ou'nn tir bann 12 mezir, ou'nn koz inpe le program enn tipe avan, le 12 mezir, li adapte a sa bann arondisman la, mo kapav dir koumsa? Bien sir, bien sir, li adapte. Ou kone kan nou koz problem ladrog, se tou bann arondisman pe gagn sa problem la. Linsekirite, tou bann ward pe koz problem linsekirite. Elektrisite, se tou dimoun. Donk, ena bann zafer ki zeneralize. Apre, ena bann problem plis lokalize. Nou kone, tou dimoun kone ki ena bann kartie pe plis soufer ladrog, ena bann kartie pe plis soufer de la prostitution. Nou kone, me nou, nou pou tackle problem la, nou pa pou gete twa to ena plis problem, twa to ena mwins problem. Enn problem, kan ou tackle li, ou tackle li pou tou bann sitadin. Enn bann gro problem, se, ou'nn dir dan bann, pou bann mezir, le 12 mezir, se le traze bann bis. Toutafe. Inpe difisil dan Beau Bassin Rose Hill, on va dire kwa, ou pe dir, dan Beau Bassin pas par Vandin Hermès, dan Rose Hill pas par, deza lari Kopenn isi, lari Huguenin, li bloke, lari Saint-Patrick, li bloke. E kouma pou fer sa, si ou anvi fer enn investiser, enn antreprener vinn dan sa, kan so dimoun pou pran ankor plis letan pou vini ankor? Jean-Claude, si mo kapav reponn sa, le problem isi, se ki bann proze ki fer, li extrememan, kouma mo pou dir sa, short term. Ena enn short term mindedness dan fason ki nou get bann problem. Ena enn problem la, nou tackle sa problem la an izolasion. Enn ti problem laba, nou apel sa bann band-aid solution. Fer kolmataz, kouma dir. Or, seki bizin, se enn reel program dirbanizasion. Ena enn lavil, ena bann sirkwi ki deza existe. Ok? Nou bizin get ansam. Nou bizin gete, me sa, se pa nou. Parski sakenn vini, li fer enn zafer, enn lot vini, li fer sa sime la vinn no entry, kan li fer no entry laba, li pe kree 10 pli bel problem lot kote. Enn gran sant komersial pe nek sprout omilie enn plas tre rezidansiel. Donk, ena boukou de soz. Seki bizin fer, e ki malerezman pa'nn fer, nou pran li o nivo nasional, hein. Lontan ti ena enn minister di plan ki pena zordi zour. Alor, sakenn pe travay dan enn fason disconnected. Sakenn fer enn bout zafer, E kan ou met tou ansam, li pa pe marse, li pa pe tourn ron. Donk, pou Beau Bassin Rose Hill, seki nou anvi fer osi, se bann zone pietonn. Ena bann sirkwi kot zis bann bis pase, me li pa pou kapav overnight e nou pa kapav al pinpoint zordi. Me seki bizin, se tou enn program dirbanizasion ki pran le problem dan enn fason tre global, tre zeneral. E nou, mo sir nou ena dimoun tre konpetan a Moris, ki spesialize ladan, me ki zame, mwa, mo'nn koz ek enn de, ki dir, be, nou'nn eseye, nou'nn anvway bann sigzestion, me zame pa'nn ekout nou. E se sa le mal. Dimoun krwar li kone, alor ki li pa exper dan tou, e kan ou pa exper dan tou, ou fer apel a bann exper ki willing. Zot la, zot dispoze a donn enn koudme. Donk, se seki bizin fer. Autre chose, pou reponn a sa kestion la, nou pou travay an bonn intelizans avek le rezim an plas. Kouma mo redir, kan nou pe dir nou pou ed nou bann sportif, nou pa la pou pran plas minis despor. Kan nou dir nou pou ed bann personn aze, nou pa la pou pran minister de la Sekirite Sosial, nou pou travay an bonn intelizans. Sof ki nou'nn trouv li. Le ka flagran, sete pandan Covid. Pe pran desizion depi anao, be ki pli konn bann kartie, bann semin, bann abitan, ki bann konseye minisipal ou ki bann konseye vilazwa. Bann la konn sa bann semin la pous par pous, kone ki pe pase dan sak fami, sof ki bizin donn zot de lotonomi e sirtou ekout zot. Apre, lerla, nou gete kouma nou kapav travay ansam avek le pouvwar an plas. Nou pa pou vini, kouma dir, nou pou an portafo avek bann la. Non, nou pou travay an bonn intelizans. Nou pou kone kot nou rol koumanse, kot li arete, e kot bann la zot rol koumanse, kot zot rol arete. E sa, li extrememan inportan. Donk, yer, inn vot enn proze de lwa konsernan ladrog, nou koz boukou ladrog, e nou kone, mo ansien abitan de Beau Bassin, mo kone. E o ka de viktwar, dan Navarre-Maurice, dan levil ser, zot pou travay avek le gouvernman, parski mo trouve ena bann ONG, mo tann kolektivite lokal osi, Li extrememan inportan, se seki mo pe dir, mo repet li, nou pou travay an kolaborasion, me selman o nivo de la minisipalite mem, ena bann linisiativ ki nou bizin pran, e bann linisiativ a lon term, bizin ki ena enn kontinite dan sa politik la, e mo redir, Nita inn dir li, nou pa bann misie, bann madam ki konn tou. Ena bann spesialis ki fer letid ladan, ki konn leterin, nou bizin fer zot ekoute, pa net zis invit zot pou koz dan radio, pou koze lor televizion, fer bann deba, me bizin inklir zot dan bann desizion ki pe pran e ekout zot. E sa, nou pou fer lapar bel a sa bann dimoun la. Me ou bann desizion o sein de la minisipalite pou zere par lalwa local government. Me bien sir. Sa osi ki ena inpe, o fil dezan, inn amande, inn fer ki sitiasion la inn bloke pandan 10 an la. Wi, me nou kone ki'nn fer, inn met bann PPS, inn met tousala. Tousala ti fer pou blok bann konsey de vilaz, pou blok bann minisipalite. Kan enn zafer bon, bizin dir enn zafer bon. Premie zafer ki sa gouvernman la inn fer, ki nou salie, inn tir PPS. Ok? Sa, sete fe pou bann dimoun ki konn politik, ki swiv listwar de Moris. Lafami Jugnauth inn fer sa zisteman pou kontrol partou. Parski zot ti politiz zisteman bann eleksion minisipal, lezadministrasion lokal, zot ti politiz sa, zot ti pe dir MSM kontrol vilaz, lopozision pe kontrol lavil, anou kontrol sa bann administrasion la, akoz samem ti met bann PPS. Zordi, inn tir sa, mo espere zot pou al ziska bout de sa, pa zis dan laform, me ki bann administrasion rezional kapav respire de nouvo. Eski ou ena lekip pret, parski sa eleksion minisipal la, ena le kontaz le mem swar. Donk, ou ena lekip, eski bann la inn fini pare, ou lekip sa, 3 zer di matin? Apre, nou fer konfians, nou ena enn ekip ki pou la, nou pou ena enn ekip ki pou la, apre, nou ena enn komision elektoral, nou ena konfians, ena bann fonksioner, nou diskit plizier fwa avek le komiser elektoral, bien sir, nou pou ena nou bann dimoun, me nou fer konfians a sa bann institision la. Ou kone, se pa parski... Ma kestion, se ou lekip, ou bizin bann azan pandan lazourne, bann azan ki fer kont. Ah ben, bien sir. Eski zot pre pou tenir tout lazourne mem, pa kone si pa osi. Extrememan motive, mo panse si komiser elektoral inn fer sa, mo repet ou, se ki li kone ki li pe fer. La, se pa enn kestion dan An Avan Moris ou lezot parti, se tou bann sitadin, tou bann sitwayin morisien pou kontribie pou ki sa pas bien. A 3 zour de eleksion, ena le Premie Minis, ou pe prevwar kiksoz, petet sir internet, petet enn meeting, parski ena enn meeting dan ou lavil. Nou diskit sa, seki mo kapav dir ou, nou pou fer kiksoz, me diferaman. Meeting, ou kone, fek pas dan enn eleksion lezislativ, mo krwar bann sitadin, bann Morisien, inn fatige, mo ti pou dir inn plin, me inn plin ekout bann boug vini avek mikro, vinn donn zot enn spektak. Nou, nou pe fer linvers. Olie ki nou pe vinn koze, nou pe al alekout. Ena travay pou fer, nou kone, nou bizin al ekout bann dimoun, nou bizin kontigne de proximite. Pou enn fwa, sa 1er me la, nou al ekout bann dimoun lor terin, ki zot ankor ena pou dir, olie ki pou revinn resas bann zafer, pou vinn dir du n'importe quoi sur les adversaires. Nou, mo panse ke le moman inn vini pou fer laplas plis dekout a bann sitadin. D'autres questions ? Mersi boukou. Mo profite pou termine, pou swet bon kouraz, e piske depi 4 an nou pe travay, nou pe atann sa, bann kandida extrememan motive, res 10 zour, e nou fer enn apel a tou bann sitadin. Biensir, al fer zot devwar sivik, sa zour la, dan ladisiplinn e sirtou vot konpetans, vot bann dimoun ki la e ki vreman ena enn vizion, anvi travay pou zot lavil.